choro parpiklo media korte laso alamthe nelitum aphan karju apot. Lasi pini nelitum kachingvai pon alamthe ke lahenlo. Je kedamtang MP kilik 26 April chiklo. Laso ahut vote kejok pon aphai a PS tin pen ko-an long ma pu laso alamthe klardak pen kelongji aphansi nelitum pini chehanglo. Lasi a PS tin pen ta President Secretary lapen agent atum ta me pini nangchetongdunlo. Lasi klardak pen nelitum long ponlo. Lasi pini nelitum kelong pon ke lahenlo, nelitum kadokave assessment ke nateng abang ke kadokave lake lakha ateng pulo tangte pini nelitum Deithor along a PS kachingvai pon along ke nelitum APHLC atum si hai ponlo pusi nelitum ningthe ponlo. Lasi ladak Duarbagori along ke vote total ke kadokave 16,905 nelitum total vote do. Laso vote ateng pen ke 13,202 an ke poll lo. La-an ke monit atum jok pon longlo. Laso ateng pen kejok ponpe atum ke lahenlo, 3,673. La-an abang ke jok ponpedetlo. Lasi kepur ke 13,202. La-an abang pur ponlo. Lasi laso ateng pen nelitum calculate etlo, lasi la abang ke nelitum Duarbagori abang ke APHLC hai ponlo pusi nelitum pini Joint Extended Executive Meeting along ke lakha ponlo, lasi Duarbagori pen lakha ponlo. Lasi neli Duarbagori arat aphan kachoro kipi kangtung ke lahenlo. Kedamtang ahut ke nelitum ladak Duarbagori along ke 2,300 ansi nelitum long ponchot. Sitame non MP kilik ahut apor ahut anke Duarbagori arat sitame Karbi akhei akesung chinisi anuttin akorte lapen angjir atum sitame matha ponsi non aphong abang ke APHLC aphansi vote jok ponpetlo. Lasi neli Duarbagori arat aphanta choro parpiklo. Kisuman atum abang ke mei meeting nangdun thekthe ta dolo. Lapen kam nangklem un thekthe ta dolo. Bonta alangtum aphan akero ke lo. Vote abang nangjokdun apotsi neli Duarbagori arat aphanta choro parpiklo. Lasi dak nelitum 26 nong Duarbagori APHLC klembang do-an aphan sitame neli ning aklong pen ning kangsam akardom pilo lapen chorolo. Alanglitum dode sangse pen election isek nangchepadukdun, alangtum mek jangje no jangje pen jiman ladak arve kejang sitame alangtum methang methang ahem cherap pin pen kam keklem. Ilitum aparty hai nangji, khei cheraikom thek nangji, lapen ke emethang longri longpat lapen hemprek ahokpet chelong nangji pu laso keklem chepaduk atum aphan an sitame neli ning aklong pen kardom pajirlo pen chorolo. Nelitum ene ke dak 8,000 bak longji sitame nelitum ladak non pen abang ke nelitum kekom nei si kelakha dam apotsi nelitum dak 6,250 si nelitum tokchot. Kedamtang nelitum kelakha ateng hala agent atum nangkethan ateng pute 7,300. Laso ateng longji. Sitame nelitum hala agent atum nangkethan ateng pen nelitum dak CC committee pen ke nelitum lakha ponpedetlo. Lasi nelitum 6,250 nelitum kelongji abang ke. Kadokave ke 13,202 armu atum vote jok-iklo hala tarik 26 arni. Laso apotsi nelitum abang ke la 13,202 laso angbong a vote pen nelitum kelongdunji ke 6,250. La-an si nelitum lakha pon. Sitame sose ye joijoi pen nangjok atum aphan abang ke nelitum lakha pon-o-etlo. Athema nelitum lakha pon sitame a bisi kedo abang ke nelitum nahok he. Sitame nelitum kekom abang ke nahok. Laso apotsi nelitum ke kekom pen si kelakha pon. Ake-ong pen ke lakha pon paksa ke. Pen jongsi la EVM jongsi kheli mili le pute lake haiveklo lake. Lake nelitum chot pu kali, nelitum APHLC chot pu kali, laso kechipu abang ke. Pini opposition atum, ASDC atum ta pulo, Congress atum ta pulo, ruling atum ta, lapen ke BJP ruling atum ta pulo, lapen ke National Party, Congress atum ta pulo, ASDC atum ta pulo, lapen independent atum ta pulo. Non ephong abang ke APHLC atum aphan padu ta khang un-elo, APHLC atum si hai laplo Karbi Anglong along anta pu. East West a Dima Hasao along anta lason si chetang. Lake nelitum kechipu pu alam kalilo. Lake rat atum, National Party Congress ta pulo, ASDC regional party ta pulo, lapen ruling party BJP ta matha si pulo laso alam abangke. Ahok pen keklangji abangke la June tarik 4 arni lo pote, halaso arni vote kelakha dopo, lasi halaso arni klangpo, pen kehai ta haipo. Athema ilitum aphan arnam sitame non abangke nangplangno dunlo, ilitum asar nangkejapon ke, ahok pen nangkejapon apotsi, arnam sitame ahirjume nangpidun bomlo apotsi, monit atum aning chepharle bomlo, lasi komantu pen ne Congress kroithip, BJP kroithip, ASDC kroithip atum aphan sitame vote kejok arni abangke aning pharle bomlo. Nelitum tangka maha pen kipi pu ta kalilo, nelitum kether kehap pu ta kalilo, pen nelitum ason ason pen kebei dam pu ta kalilo. BJP atum Orunodoi a-form duplicate pen colony ke kebei dam ta kroikredetlo, kam colony pen kechak dam sitame kroikredetlo, lapen ke tangka maha sitame pidam sitame rat atum ta rong ason ta dengdedetlo. Laso apotsi lahai ke arnam hirjume pusi nelitum jongdam nangkokpo.